complete cut to raven mawr iawn yn y 50au, yn y 50, 60 mil yn mynd i Barc Nynian i ddilyn Cymru, a oedd bobl yn mynd o'n ardal i a mynd i Wrexham nes i weld yn gêm cynta yn 1960, Cymru Tair, Iwerddon 2. A pwy oedd y rheolwr? Y rheolwr oedd Mr James Patrick Murphy, Jimmy. Yn 1956 gafodd Jimmy Murphy benodi yn rheolwr ar dîm Cymru. Cyn hynny, pwyllgor o gynghorwyr oedd yn dewis y tîm, felly Jimmy Murphy oedd i bob pwrpas rheolwr cynta y tîm cenedlaethol. Cyn hynny, trainer oedd gynnyn nhw, ond o Jimmy Murphy yn rheolwr. The Welsh team called in the team talking. There's people like Cliff Jones who said, unless you've heard of Jimmy Murphy team talk, you haven't lived. Oli Barnes oedd y rheolwr Cymru cyn i Jimmy Murphy cymru drosodd. A ti'n clywed Oli Barnes yn siarad? Boi Saesneg gafodd ei eni yn Aberhonddi achos oedd ei dad yna efo'r byddin. Officer y byddin oedd Wally Barnes, siarad efo llais Saesneg iawn, posh iawn, public school. A so ti'n dychmygu fo yn siarad efo tîm Cymru. Defnyddio geiriau hir a falle rhai o'r tactegau oedd o wedi dysgu yn ei clwb Arsenal. A wedyn dyma Jimmy Murphy mynd do mewn. Oedd o'n rhegi, oedd o'n yfed whisky ar y fainc, oedd o'n joinio mewn, oedd o'n boi galad y chwarae efo'r tîm yn y five sides. Tapper oedd ei nickname o achos oedd o'n bydur. A doedd o ddim sôn lot am tactegau, oedd o'n bychanu y gwrthwynebwyr. Na sôn bod cyn y chwarae dwy roi'n yr Almain, oedd o'n deud cofio bois. Drws nesa, nhw di'r bois na'r bomio, dy dad a dy fam yn ystod y rhyfel. Get stuck in, that was his famous phrase to the lads that he walked out. Get stuck in. Can't play without their handles was another of his phrases. Felly, yn 1956, fe benodwi Jimmy yn rheolwr Cymru. Wan yn ôl sôn, nath o mond derbyn y swydd ar ddau amod. Y cynta, oedd mai fo a fo'n unig oedd yn cael dewis y tîm a sgwad. A'r ail, os oedd yr FAW yn gaddo bod ei set-up nhw yn mynd i fod yr un mor proffesiynol ar un oedd gynnyn nhw yn Manchester United. Wan, o beth da ni'n wybod o'r FAW yn ôl adeg hynny? Doedd yna jyst ddim yn mynd i ddigwydd ni. Yn y cyfnod hynna, oedd gen y pedwar tîm Prydeinig rhyw deimlad bod nhw'n well na pawb arall. Oedden nhw wedi gwrthod chwarae yng nghwpan y byd am sawl blwyddyn. Felly mae siŵr gen i pan ddoth yr enwa allan o'r het i chwarae yn erbyn Czechoslovacia a dwyrain yr Alman, allwch chi ddychmygu yn swyddfeydd y gymdeithas bel droed yn Ferry Road ar Wrexham bod yr Blazers i gyd yn meddwl, o, mae hyn yn mynd i fod yn hawdd yn dydi. O wedyn, mi gurodd Cymru Czechoslovacia yn y gêm gyntaf. Ac oedd o'r dechrau perffaith, ond wedyn mi oedd yr twpdra, dy'r unig air allai feddwl amdan y gymdeithas bel droed wedyn. Oedd gen Cymru ddwy gêm oddi cartra yn Leipzig a wedyn yn Prag. Am ryw reswm allai ddim deall o gwbl, mi benderfynon nhw hedfan allan ar gyfer y ddwy gêm efo jyst deuddag chwaraewr. O John Charles y chwarae Juventus, oedd o'n ymuno efo'r garfan yn hwyrach ymlaen. So hyd o wedyn, ti'n tri chwaraewr ar ddeg oedd ganddyn nhw. Felly allan nhw allan i Prag efo 25 o cynghorwyr, sef 11 o pobl oedd yn dewis y tîm, 5 oedd hyd yn oed ddim yn dewis y tîm, a rai un i ddau arall hefyd. So oedd na mwy o'r cyngor wedi mynd allan na'r garfan na chwaraewyr. Oedden nhw wedi gadael chwaraewyr adre i arbed pres i wneud siŵr oedd na ddigon o pres i cael mynd yr cynghorwyr allan. Oedd y dipyn o yfeirniadu pam mae dim ond 12 neu 13 o chwaraewyr oedd gan Gymru. A fel mae'n digwydd, anafwyd dau yn y gêm cyntaf a bu'n rhaid anfon am ddau arall, Ray Daniel a Des Palmer ar gyfer yr ail gêm. A dyn ni wedi colli'r gêm gyntaf a dyma ni'n colli'r ail gêm hefyd. Oedd yn beth i'n stori bod un wedi gorau chwarae heb sgidiau? Wel ie, oedd Ray Daniel ddim wedi chwarae ers dipyn o amser a oedd wedi cael sgidiau ar fensig a dyn nhw ddim yn ffitio'n iawn a oedd wedi draed o'n brifo trwy'r gêm ond gorfod y chwarae'r cwarter awr ola yn rhaid i sannau.
Erbyn y gêm ola'r grŵp erbyn i ddwyrain yr Almaen ddod i Barcninian i chwarae yn erbyn Cymru, oedd y grŵp ar ben o Czechoslovakia wedi ennill y grŵp oedd nhw ar y ffordd i Sweden. Felly chwarae am yr ail safle a dipyn o barch oedd Cymru. Curo dwyrain yr Almaen, gorffan yn ail, ond na ni pawb yn mynd adran meddwl bob peth ar ben. Ond, chydig o fisoedd yn ddiweddarach, doth na ail gyfla a hynny oherwydd Israel.